Täna me külastame ühte hästi huvitavat ja pikale veninud projekti. Ma ütlen sellepärast veninud, et Tallinna linnavalitsus on menetlenud detailplaneeringut Vanasadama piirkonnas 7 aastat. Aga Valdo Kalm ei heida meelt ja on teinud endale pika plaani. Ka arenduse nimi on ise Masterplaan 2030 ja me uurimegi täna Valdo Kalmu käest, mida siin kõike hakkab juhtuma. Valdo, kui me nüüd astuksime välja siit uksest Sadama 23, siis tulevikus on ju uus A-terminal. Et mis tunne teil endal on, kui te mõtlete, et sellest peaks saama Tallinna uus merevärav? No tunne on see, et astun parki. Ehk mõte on ehitada tõesti uus A-terminal selle ette, mitte autode parkimisplats, vaid sõna otseses mõttes hea keskkond meie külalistele, kes tulevad merelt, aga ka linnarahvale. Natuke nii, nagu on täna D-terminali ees, kus ta on selline mitmekülgne pargiala. Kui me nüüd veel mõtleme sellest arendusest, see Masterplaan 2030, siis ju admiraliteedi basseini äärde on tulemas ka üks selline pikk promenaadiala, mis kulgeb siin üle selle silla. Et kas see on rohkem mõeldud siiski, ütleme, saabuvat külalistele või kuidas te plaanite linnarahvale selle koha koduseks teha? Ja tõepoolest, masterplaanis on promenaad, mis diagonaalina läbib kogu sadama ala, hakkab sealt reiditeelt peale ja peaks jõudma siis lõpuks kruiisialale, eks ole, siia mere äärde välja. Idee on selles ikkagi avada sadama ala kõigepealt linnarahvale, et nad tuleks, näeks merd, kui nad jalutavad mööda reiditee promenaadi, lähevad siit edasi ja siit võivad nad edasi minna ka Kalaranda ja Noblessneri alale. Ehk mõte on avada mere äär. See on siis linnarahvale, aga külalistele ka, sest täna kruiisireisijad näiteks, nemad juba ju jalutavad sellel alal, kui nad tulevad laevalt maha, siis ka neil peab olema mõnus liikuda nii kesklinna suunas kui ka Kadrioru suunas. Kui me nüüd liigume oma mõtetega Tallinna ülikooli suunas, kus on ju plaanis ka oma linnak välja kujundada tulevikus ja võib-olla idufirmade saavad seal rohkem oma kanda kinnitada. Kui palju te olete planeerinud, et ka Vanasadama territoorium võiks olla innovatsioonikeskus? Tõepoolest, reiditee ääres on meile kuuluvad maad, mis on planeeritud siis vastavalt sellele masterplaanile kinnisvara arenduseks ja üks osa on küllaltki lähedal Tallinna Ülikooli kampusele, et sealt võiks tekkida selline sünergia. Seal võiks olla midagi tõesti innovaatilist ehk ülikooli ja teaduspõhist, seal võib olla ka üliõpilaskodud, ka midagi hoopis kaasaegsemad, kus luuakse ja elatakse. Nii et ausalt öeldes midagi konkreetset seal veel planeeritud ei ole, aga see potentsiaal on seal täitsa olemas, et sinna võiks tekkida innovatsioonikeskus näiteks. Kui me nüüd veel vaatame seda nii elamahitust kui ka siis äripindade ehitamist, siis Tallinna Sadam on ju väga ambitsioonikalt võtnud selle ette. Üks osa on nüüd, mis on sellest masterplaanist tingituna, aga Valdo, kuidas te üldse praegult arendate oma kinnisvarat välja? Ja me omame tegelikult 4 sadamat ja siis on 2 kaubasadama tagalas. Muuga sadama ja Paldiski kaubasadama taga tegelikult päris suured alad, mis kuuluvad meile ja need on inimesed tööstuspargid. Seal juba on kliendid, seal juba on tootmisüksused ja tehased ja mõlemas kohas, nii Muugal kui Paldiskis on meil vabu maid veel ja me praegu tegeleme päris intensiivselt sellega, et meelitada uusi investoreid, operaatoreid sinna alale, sest see on ju Tallinna Sadamale hea, aga ta on ju ka Eestile hea. Need reeglina võiksid olla eksportöörid, kes siis vähemalt ühes õlas oma kauba viivad meritsi välja, need võiks olla päris suured tootmisüksused. Nii et tõepoolest meil on 10 sektorites veel vaba maad ja see on tegelikult suur luksus, et sul on üldse pakkuda tööstuspargis vabu maid ja sellega me just praegu tegeleme.
Valdo, mul on tegelikult veel üks varuküsimus teile, et kui te nüüd astute välja siit uksest, mis võiks olla muutunud 5 aastaga? No 5 aastaga võib juhtuda, et see A-terminal on valmis, et see park, millest me rääkisime ja unistasime, eks ole, on valmis ja tõesti Reidide äär on seotud kruiisialaga, et siin liigub palju inimesi, kes kõik ei ole üldse külalised, kes tulevad meile siis laevadega, vaid on ka linnainimesed ja Admiraliteedi bassein kui väga atraktiivne jahisadam ja selline keskpunkt võib juba vaikselt töötada niisuguse tõmbekeskusena, et on üks Tallinna uutest keskustest.